Þetta er bara mjög mikilvægt. Ok, við verðum að byrja þetta, allavega. En þessi Ingibjörg átti mjög mörg börn með sem sagt illuga, Ingibjörg sem sagt, sem var komin að þurrið í dillu. Og mjög fá að þeim koma þess að sögu. En þau áttu þó einn son og hann hét Hermundur og hann var vinsæll og hafði höfðingjabrag, ég veit ég. Já, hann hét sem sagt Hermundur, hann var vinsæll og hafði höfðingjabrag, ég veit ég. En þessi Hermundur, hann kemur ekkert meira við þess að sögu. En sem sagt, ég átti einu sinni rauðankött sem hét Pan og hann hérna bjó hérna með mér mörg ár, 9 ára gamalt, geldur, kannski þessi líka geldur. En allavega, þessi Pan, þegar ég fór í sveit, á Mörudal og fjöllum, og þá gleymdi ég að segja við hann, hérna verður kyrr, þannig að hann hvarf bara þá sumar og kom aldrei aftur. Benni, en þetta eru örugglega afkomandi hans, allavega, ja? En allavega, þau Illugi og Ingibjörg áttu þau Auðsson sem hét Gunnlaugur. Já, mjög mikið, Gunnlaugur. Já, Gunnlaugur. Og við skulum koma, við erum alveg að vera tilbúið. Ormstunga. Mikil ást, mikið ofbeldi og vísnagerð. Borgarleikhúsið.